everyone, I'm Keisham. Welcome back to my channel. Ngasigi video se ngasigi sidi Cheiraoba numitnina Cheiraobasna lakpase sa mayam se nungai phaba anai yaudaba oirasanu haina pauzela ma hana pizage aduduga hojik ngasi sina Cheiraobagi vlog oina tawrage hojik se ready dadi laire aduga lai gi pochai katri ba ko lai gi di sembadi loire adu yengorasla video is flip tawrake ko snackle on the camera se Chame, they same below driven. She can like the never got never. Simak. Chai cookie no pan the gay. She had a me lie. Line to win building. Yes. Malika salam bawani sina rose am sale pase mawong itata di pase kanoni na nung ta dam ni na ne atai sina kabireni si hekpi da bagi sala ga kano lei myam do kang chan ba myam do adu ma kana here in Chicomis. Land the cow. She has in the cow. Nung sa tidi, tenogi wina later. Cheiraoba wina later. Wina hana lai sila ka thamba lai bida. Season hai. Ki, sige sa pati ki. Ko de panang ki. Ilo hana ko yaw mo trawa. Balik. Yare. Lore. Ayo, quanti. Tabisa. Tabisa di mal. Sesa hafta lora. Hinjang ya tempo tu hafta. Lora. Tabisa hinjang de sing bra. Hai ra de sing de ne country. Sampai group la wa. Lore. Hana ising hai green na isai pu kya
ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯀꯕꯤꯔꯩꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯅꯦ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯠꯂꯦꯅꯅꯦ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯈꯔ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯅꯞꯁꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯍꯦꯛꯂꯛꯏꯗꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯠꯂꯝꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯌꯣꯝꯈꯩ ꯃꯤꯁ ꯀꯩꯕ ꯃꯜꯂꯤꯀꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯦ Ding dong ding dong ding dong. Thôi Video gì gì mà sao ada? Ding dong ding dong. ꯂꯥꯏꯒꯤꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤꯗꯅꯤ ꯏꯔꯣꯟꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯁꯀꯤꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯔꯗꯣꯝ ꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯨꯡꯉꯣꯔꯥ ꯂꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯨ ꯂꯥꯡꯉꯩꯅꯦ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯆꯥꯟꯗꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯈꯩꯗꯣ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯅ ꯃꯪꯒꯟꯒꯤ ꯎꯇꯤꯗꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯧꯊꯣꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯤꯛꯁ ꯚꯦꯖꯤꯇꯦꯕꯜ ꯉꯧꯕꯗꯣ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯣꯔꯐꯣꯟꯅꯤ ꯐꯨꯠ ꯃꯅꯤꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯞꯇꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯁꯤꯅ ꯃꯪꯒꯟ ꯎꯇꯤꯗꯣ ꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯒꯤ ꯕꯤꯟꯁ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯕꯤ ꯒꯖꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯨꯠꯂꯦꯅꯀꯣ ꯀꯣꯕꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯄ ꯀꯣꯕꯤꯗꯣ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯉꯧꯊꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯟꯅꯤ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯡꯅ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯆꯣꯔꯐꯣꯟ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯊꯨꯝꯕ ꯍꯩ ꯑꯊꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ